الشاهدين والشاكرين والحمد لله ربي. وقال نبينا وحبيبنا محمد من خرج في طلب العلم فهو في سبيل الله حتى يرجع. وقال أيضا اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. Al-mukarramun wal muhtaramun, nu mulia nu dipihormat nu ditedaki doana kasadayana alimil ulama, para kiai, para ajengan, para kesepuhan, tokoh agama, tokoh masyarakat, pimpinan-pimpinan pondok pesantren, pimpinan-pimpinan majlis taklim, bil khusus guru urang nu mulia, pimpinan pondok pesantren Al-Qur'an An-Nur Al-Mukarram Mama Ki Haji Hidayatullah beserta keluarga. Doakeun urang mugi matenas sing dipanjangkeun yuswana, disehatkeun jasmani sareng rohanina, naon rupi nu dicita-citakeun kumantenana dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Akhinal kiram, pimpinan acara, segenap para panitia penyelenggara acara tafarukan santri An-Nur tahun 2025, mudah-mudahan sadayana para panitia sing diberkahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Aparatur pemerintah, Bapak RT, Bapak RW, Bapak Lurah beserta Ibu, santri wa santriat, tak lupa kepada para wali santri yang hadir pada malam ini. Mohon maaf para guru tidak saya sebutkan satu persatu semua yang hadir. Mudah-mudahan sadayana sing dimuliakeun di dunia juga ke akhirat ku Allah Subhanahu wa taala. Qori internasional yang telah membacakan ayat-ayat suci Al-Qur'an, alhamdulillah beliau masih ada di lingkungan kita. Doakeun sing panjang umurna, sehat jasmani rohanina. Sebentar lagi beliau akan pulang ke tempat kediamannya. Mudah-mudahan sing berkah selamat aya di lindungan Allah Subhanahu wa taala. Santriin wa santriat rahimakumullah, hamba-hamba Allah yang dimuliakan Allah. Dibayun maka urang sami-sami muji syukur heula ka Gusti Allah dengan ucapan alhamdulillah. Walaupun malam ini kita diguyur dari tadi dengan hujan yang begitu lebat, tapi tidak mengurangi semangat kita untuk thalabul ilmi di malam ini, menghadiri acara pengajian yang diadakan di kediaman guru kita pesantren yang mulia An-Nur ini. Mudah-mudahan kumpul ngariungna urang di tempat mulia ieu sehingga jantenkeun wasilah sareng sababiah kana turuna rahmat panghampura serta ridho Allah ka urang sadayana. Shalawat dan salam mugi dihaturkeun ka junjungan alam nu mulia Nabi urang sadayana Kangjeng Nabi besar Muhammad. Tak lupa kepada para keluarga, para sahabat, dan kita semua sebagai umatnya. Mudah-mudahan mendapatkan syafaatul uzma, pertolongan yang agung dari baginda Rasul nanti di yaumil qiyamah. Ibu bapak jamaah sekalian yang dimuliakan Allah, Al-Quran adalah salah satu mushaf yang diturunkan Allah kepada salah satu nabi pilihan Allah, yaitu nabi kita tercinta Nabi Muhammad SAW. Dari sekian ratus suhuf yang diturunkan Allah, Al-Quranlah penyempurna daripada semuanya. Maka Syekh Imam An-Nasyafi pernah mengatakan bahwa seluruh isi kitab yang diturunkan Allah ke muka bumi, semua isinya ada dalam Al-Quranul. Dari satu Al-Quran yang 30 juz, 6.666 ayat, 114 surat, 77.450 kalimat, 1.012.000 huruf. Ini maknanya terkumpul di dalam satu surah yang balik dari fasolli rabbika wanhar inna a'tainakal kautsar. Kena seorang muter ya, muter
Fasolli inna tukang nepalan kesel meureun inna lillahi wa inna ilaihi rajiun nyampe pae dibaca ayeuna tak hafalkeun Al-Qur'an. Insyaallah bacaan Qur'annya sudah bagus, hafalannya sudah bagus, belajar ilmu tafsirnya, tahu dan paham yang kita baca, ini lebih utama lagi. Insyaallah akan jadi ahlul Qur'an. Amin. Bahkan di orang alhamdulillah ketika acara apapun pasti dengan ajaran guru-guru kita yang dulu disampaikan kepada umat selalu mengedepankan Al-Qur'an. Sedekah 4 bulanan, walimatul hamli, walimatul butun, apa yang dibaca? Al-Qur'an. Surah Yusuf, Maryam, Tabarok, Waqiah, Ad-Dukhan, Al-Kahfi, Surah Yasin. 7 bulan Quran deui wae. Ngaranan anak sarua. Bahkan ngaranna ge budak tina Al-Qur'an. Boleh ambil nama dari Al-Qur'an, bagus. Yang mana namanya? Satu ambil dari Asmaul Husna. Ambil salah satunya, wariskan kepada nama anak-anak kita. Insya saha namina kasep Abdurrahman. Asmaul Husna. Boleh pakai nama Nabi, silakan. Mau Adam, mau Idris, mau Nuh, silakan pakai, itu nama-nama mulia. Makanya kita pernah punya wakil presiden namanya Pak Adam Malik. Ini mah double, nama malaikat dengan nama Nabi. Adam nama Nabi, Maliknya nama malaikat. Emang boleh Pak kasih nama anak pakai nama malaikat? Boleh, silakan. Guru kita namanya siapa? Muhammad Ridwan, yang terkenal dengan nama Kiai Towil. Itu kan nama malaikat, betul? Iya. Saya anak katanya 4, laki semua, udah namanya malaikat semua. Siapa namanya? Jibril, Mikail, Israfil, Ijrail. Geus gede budak berangkat garawe ke Jakarta. 2 bulan kemudian indungna gering-ripuh. Telepon, gara balik, indung mana gering-ripuh di imah. Itorojol, pertama datang Ijrail. Selakina gogorowokan harapan lawang pantau. Mah, Ijrail geus datang. Ai can hayang pae. Langsung malaikat Ijrail, Ijrail anak. Boleh nama malaikat, silakan. Hayang pakai bahasa Arab mangga. Hanya kalau nama pakai bahasa Arab tanya dulu sama guru kita, karena bahasa Arab bahasanya orang Arab, kita orang Indonesia bahasanya bahasa Indonesia. Yuma hangaran anak pakai bahasa Arab, ai tatanya henteu lo anak euceut tuh awewe pakai bahasa Arab. Sangaranna ce Siti Migropah. Teu nanyakeun gak Kiai Migropah teh naon aing geus gede rek asup ka madrasah karek nanyakeun Kiai Migropah naon ieu artina? Gayung. Boga anak Siti Gayung. Ya kasih nama yang baik. Ini akan muaranya kemana? Ke Al-Quranul Karim. Acara seperti ini apalagi yang diajarkan di pesantren guru kita, Masya Allah. Al-Quran. Bahkan Al-Quran nanti akan memberikan syafaat pertolongan yang tidak memiliki kiamat. Bagi siapa? Orang-orang yang cinta dengan Al-Quran. Dengan adanya cinta dengan Quran, pasti akan mau membacanya, akan mau menelaahnya, mau mempelajarinya, mau melaksanakan isi dan kandungan Al-Quran. Ibu bapak jamaah sekalian yang dimuliakan Allah, bahkan ketika anak lahir selesai diadanin, diikomahin, dikasih nama, diakikahin, ada tarbiyah yang ketiga dalam Islam. Kata Nabi, ayyu'allimahul kitabah, ajarkan Al-Quran kepada anak-anak kita. Makanya ya santrinya mudah-mudahan sejarahkan santri anu mulia. Tadi itu najanten jalmi dimuliakan dunia akhirat ku Allah Subhanahu wa taala. Yang penting laksanakan apa yang disebut dengan santri. Satu, sinnya satrul aurah. Santri harus bisa menutupi aurat. Artinya apa? Aurat zahir dan batin. Akhlak kita, kelakuan kita, pertama dari pakaian kita, dari berdandan kita, sudah diatur dalam agama kita yang mulia. Bagaimana aturan-aturan yang harus kita laksanakan? Bagi bapak-bapak, bagi santri laki-laki harus seperti apa kita berpakaian, santri perempuan harus seperti apa kita berpakaian.
Ini akan jadi contoh nanti di masyarakat. Ketika santri sudah bisa satrul aurat, bisa menutupi aurat, insya Allah walaupun kita tidak berniat untuk memberikan contoh kepada orang lain, sekaligus itu akan jadi dakwah buat kita. Amin ya Rabbal. Yang kedua, nunnya nahi mungkar. Santri harus bisa nahi mungkar, mencegah daripada perbuatan keji dan munkar, menjauhi apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Taknya takwa, imtisalul awamirillah wajtinabun nawahi, melaksanakan perintah Allah, menjauhi yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang apa? Terakhir, rohnya apa? Rahman Rahim. Santri harus punya jiwa kasih sayang. Karena sifatnya apa? Manusia ini fitrahnya lahir ke dalam dunia Nabi Adam saja. Karena manusia sudah dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga makhluk Allah yang lain selain daripada manusia merasa iri kepada manusia. Contoh siapa? Iblis. Iblis itu dulu makhluk Allah yang sangat patuh dan taat kepada perintah Allah. Bayangkan ini Ijazil, pimpinan para malaikat dulu. Kenapa Ijazil jadi bangkawarah ke Gusti Allah? Karena iri dengan Nabi Adam, iri dengan manusia. Bahkan saat itu malaikat sempat sedikit mengatakan kepada Allah sebelum Allah menciptakan manusia, ataj'alu fiha man, ya Allah, untuk apa engkau menciptakan manusia? Yufsidu fiha, manusia itu akan merusak. Wa yasfikun dima, akan bertumpah darah, mereka akan berperang, ribut, membuat kekacauan. Allah jawab, inni a'lamu ma la ta'. Karena iblis diciptakan dari api oleh Allah, panas iblis, sehingga menghasut Nabi Adam alaihis. Di surga ada satu pohon yang tidak boleh dekati oleh Nabi Adam. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjukal jannata wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma wa la taqraba hadhihi asy-syajarata fatakuna minadh dhalimin. Cek Allahumma Adam, rahasia itu surga ku anjeun ku majikan anjeun. Makan yang ada di surga, nikmati semua fasilitas yang ada di surga. Silahkan, kata Allah. Wala taqrabah hadhihi syajarah. Tapi Adam, kamu jangan coba-coba mendekati pohon ini. Fatakuna minadh dhalimin. Kalau kamu mendekati pohon ini, kamu berdua dengan istrimu akan menjadi golongan manusia yang zalim. Iblis kesempatan mendengar ada kabar seperti itu, iblis naik ke pohon ini. Setelah iblis ada di atas pohon, Nabi Adam lewat. Pas Nabi Adam melihat ke pohon, kata Nabi Adam, itu di pohon ada makhluk apaan ya? Kata iblis langsung menjawab, menghasut Nabi Adam, menipu Nabi Adam dengan bahasa ana Jibril. Saya Jibril. Ditelak-telak ku Nabi Adam jeung Siti Hawa, nempir aku Jibril goreng patut gitu. Bener kamu Jibril? Kumaha cek iblis, aqsamtu billah ana Jibril lakana minan nasihin. Demi Allah, kata iblis, aku Jibril diutus Allah untuk menasihati kamu di sini Adam. Karena Nabi Adam masih berdua dengan Siti Hawa di sorga, belum ada manusia yang lain. Akhirnya ada bahasa seperti itu, Nabi Adam sedikit terkecoh. Nabi Adam sempat percaya bahwa itu adalah penasehatnya. Nabi Adam nanya, penasaran, kenapa kamu bisa diam di pohon itu? Sementara saya nggak boleh sama Allah. Jangankan naik, mendekati saja tidak boleh. Kata iblis, ini di pinternya iblis di sini. Makanya manusia itu bukan hanya pintar. Kalau pintar, iblis lebih pintar daripada manusia. Tapi lihat bagaimana akhlaknya iblis. Karena saking sombongnya iblis menjadi makhluk Allah yang terkutuk. Kata iblis, makanya saya bisa diam di pohon ini karena saya malaikat. Saya dibolehkan sama Allah. Kalau kamu manusia nggak bisa. Hanya kalau kamu pengen selamanya diam di surga sama istri kamu,
ingin menikmati semua fasilitas surga, nih ini namanya buah khuldi. Iblis nunjuk ke itu buah dengan bahasa ini buah khuldi, kata Iblis, buah kekekalan. Kalau kamu makan buah ini, kamu akan selamanya diam di surga. Akhirnya Nabi Adam dan Siti Hawa makan itu buah seorang hiji. Nabi Adam makan satu, Siti Hawa makan satu. Nabi Adam kan hari hiji, kusabab teu aya izin Allah, baru sampai tenggorokan pecah. Cabak tah bapak-bapak, nabeung urang ieu pamoga. Aya nu ngabendul nabeung saeutik. Eta urut Nabi Adam ngadar buah huldi baheula. Siti Hawa makan satu. Perempuan kan lemes, kulitnya bagus, halus. Lebah tikoro maliwat ngan lebah dada belah jadi tilu. Nu dua cicingna dada, nu hiji lompat ka handap nyempil teh belah mana can kapangin nepi ka ayeuna. Eta mah hukum beurang dina bab khitan. Makanya hukum khitan oleh ulama ditafsir di kitab I'anatul Talibin, kalau nggak salah situ ada wajibun ala rijal wa sunnatun lin nisa. Wajib nyunatan budak leutik awal laki, sunnah nyunatan budak leutik awewe. Jadi ngekhitan anak perempuan itu sunnah. Karena kalau perempuan kalau dihitan bahaya, bisa jadi hipersek. Apa itu hipersek? Kelebihan seks. Teu cukup ku salaki hiji. Salaki balik gawe gabru, balik berangkat gabru, leuleus atuh salaki. Makanya harus dihitan perempuan. Walaupun hukumnya sunnah. Dan nyunatan budak leutik awewe teu sunnah dirame-rame. Cukup indung budak ngomong ka mabeurang, "Mak, pang nyokelkeun anak uing." Bahasana nyokel. Dan nyokel atau gede teh bejakeun ka mabeurang. Saeutik we mah nu penting cuma syarat. Karena kalau perempuan dihitannya sedikit, hikmahnya nanti fadilahnya satu, itu anak akan lebih bercahaya mukanya. Jadi kalau bapak-bapak mau ningali rek nengerkeun lamun awewe ieu kurang cahaya dina pamenteuna, berarti nyunatana baheula gede teh gitu. Hikmahnya satu, akan lebih bercahaya di wajahnya. Yang kedua, selesai dihitan tuh anak akan cepat gemuk badannya, sehat. Yang ketiga, kalau panjang umur punya suami akan lebih nikmat kepada suaminya. Alhamdulillah. Coba bapak-bapak ingat, pamajikan naik rada kurangeuna, horing baheula gede teh potong nasi. Jamaah sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, akhirnya di situ setelah Nabi Adam dan Siti Hawa makan buah khuldi, ting perosot pakaian surgana lalu lepasan. Cek Allah, ihbitu min hajami'ah, turun kalian semua dari surga. Ini jadi sejarah kehidupan manusia sampai hari ini. Nabi Adam dilungsurkeun di mana? Di India, di tanah Hindustan. Siti Hawa di mana? Di Jeddah. Makanya Jeddah itu kan diimalahkeun eta Jeddah. Karena Jeddah itu artinya jaddatun, nini. Jadi Siti Hawa teh nini urang sadayana dilungsurkeunana di mana? Di Jeddah. Nabi Adam di India langsung sujud kepada Allah selama 40 tahun. Sambil tidak berhenti berdoa kepada Allah, basah lidahnya dipakai zikir kepada Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Tukul Nabi Adam sujud, tuanin ngangkatkeun mastakan 40 tahun. Nyak celap cai mata Nabi Adam satetes kabasuhan bumi. Saking banyaknya air mata Nabi Adam ditambah lama waktunya sampai 40 tahun, air mata Nabi Adam di India sampai menjadi satu danau. Sudah penuh dengan air mata Nabi Adam, ngalir jadi dua sungai di India, Sungai Gangga dan Sungai Yamuna. Sampai sekarang masih ada. Bahkan dipercaya orang India yang beragama Hindu Buddha bahwa itu adalah air kesucian. Karena ketika Nabi Adam bersujud kepada Allah meneteskan air mata, makanya orang India yang beragama Hindu Buddha lamun rek tobat langsung nyebur ke Sungai Gangga cenah dihampura dosanya. Itu kepercayaan mereka. Kita tidak seperti itu. Kita mah patokannya Al-Qur'an. Walladzina idza fa'alu fahisyatan aw dzalamu anfusahum dzakarullaha fastaghfaru lidzunubihim. Istighfar kepada Allah. Ketika berbuat fahisyah, berbuat kejelekan, berbuat dosa, berbuat fasik, menzalimi diri sendiri, apalagi menzalimi orang lain, cepat minta maaf kepada orang yang kita zalimi, bertobat kepada Allah. Fastaghfaru lidzunubihim. Allah akan mengampuni dosa kita semua. Amin. Ya Allah ya Rabbal
ngalir teh. Piraku cai mata jelema nepi ka jadi sadano, nepi ka jadi dua wahangan. Emang Nabi Adam orangnya segede apa? Di kitab Fawaidul Mu'in dijelaskan tinggi Nabi Adam itu 63 hasta. Mundek di meteran di zaman ayeuna kira-kira 30 meter. Bisi hoyong terang 30 meter, tapi yang listrik sisi jalan itu 10 meter. Berarti Nabi Adam jangkungna 3 lipeteun tiang listrik. Lebar dada lagi 12 meter. Punya ibu-ibu sing harulang di tukang keur mikiran eta na segede naon yang duka. 40 tahun sujud tanggal 10 bulan Muharram Allah utus malaikat Jibril. Cek Allah, Jibril gerak turun bejakeun ka Nabi Adam geus tong sujud wae, doana geus dikabul ku kaula. Turun malaikat Jibril. Adam gerak hudan. Doa mana geus dikabul ku Allah. Cek Nabi Adam anjeun saha? Cek malaikat Jibril, ana Jibril. Kaula Jibril. Kayak cek Nabi Adam dia Jibril mana dewa ya. Bisi ya Jibril di surga nu nyedekakeun kaula, lain kula Jibril utusan Allah. Lamun anjeun Jibril utusan Allah, mana buktina? Kaula teu perlu bukti, kaula saksi cek malaikat Jibril. Wayahna kudu aya bukti heula. Teu percaya Nabi Adam nu datang teh malaikat Jibril. Sabab eta iblis keur nipu di surga ka Nabi Adam ngakukeunana dengan bahasa ana Jibril. Jadinya malaikat Jibril lapor ka Gusti Allah, Gusti geuning Nabi Adam teh teu percaya abi teh Jibril utusan Gusti. Cek Allah hiber ka surga. Teangan hiji benda nu bagus di surga. Asong ka Nabi Adam. Hiber malaikat Jibril ka surga. Dicandak batu yakut nu bodas nu bercahaya. Dibawa ku malaikat Jibril asong dari Nabi Adam. Dan gerah hudang tingali nu di baku kula ya. Pas Nabi Adam nyangkatkeun mastakana ningali dikeupel ku malaikat Jibril teh batu di surga. Nya geuning eta teh batu di surga. Percaya anjeun kalau Jibril? Percaya ayeuna mah. Aya gitu. Sabab moal aya hiji makhluk nu bisa nyandak barang di surga kecuali utusan Allah. Kudu kumaha cenah Jibril kaula ayeuna cek Nabi Adam. Sanggeus 40 tahun kaula tobat ka Gusti Allah. Geus cek malaikat Jibril bawa ieu batu. Teangan ku anjeun pamajikan anjeun Siti Hawa. Di mana jenis kapang izin pamajikan anjeun Siti Hawa? Sok geura teangan tempat anu lega nu dikuringan ku hiji tempat anu luhur, teuneun ieu batu di dinya kuringan ku anjeun 7 putaran. Di mana anjeun geus kuringan eta batu 7 putaran, sok geura tumpulkeun mastaka anjeun, angkat pandangan anjeun, geura menta ka Gusti Allah, hayang naon dikabul ku Allah pamenta anjeun. Nyuk galur mapai tabak Nabi Adam leumpang ti India neangan Siti Hawa salami 160 tahun. Siti Hawa ti Jeddah neangan Nabi Adam 200 tahun. Terpisah selama 200 tahun suami istri yang sedang ada di bulan madu. Kenapa? Dihasut iblis. Tepirangan seukur ngadar buah kulmi. Nabi Adam hiji kasalahanana dikeluarkeun ti surga. Ai urang nu jutaan kasalahan hayang asup ka surga. Tapi insyaallah umat Nabi Muhammad mah diutamakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Dengan mulianya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaah sekalian yang dimuliakan Allah, tidinya akhirna leumpang Nabi Adam beri mamawa ieu batu. 160 tahun dipendakeun ku Allah jeung Siti Hawa. Di mana? Di hiji tempat anu lega di daerah Mekah ngaranna Arafah. Disebut teh padang Arafah. Padang teh lapang, Arafah teh dina bahasa Arab Arafah mengenal, tahu. Jadi apa Nabi Adam setelah terpisah selama 200 tahun dipertemukan kembali dengan istri tercintanya Siti Hawa. Naik Nabi Adam jeung Siti Hawa ke hiji bukit ngaranna Jabal Rahmah, gunung kasih sayang. Nantung Nabi Adam jeung Siti Hawa didinya ngadoa ka Gusti Allah. Cek Nabi Adam, Gusti kudu ka mana abdi leumpang ieu? Da titah neangan hiji tempat nu lega anu dikulingan ku tempat anu luhur. Pas ditingali di Jabal Rahmah di luhur, katingali aya tempat dikuling ku gunung. Handapna teh luas. Cek Nabi Adam ka Siti Hawa, neng siga nama itu tempat dituduhkeun ku malaikat Jibril teh hayu urang gerakan itu. Leumpang Nabi Adam jeung Siti Hawa mamawa eta batu. Satos didinya diteuneun eta batu di tempat anu lega.
dikulingan ku Nabi Adam jeung Siti Hawa 7 putra, maka lahirlah sejarah tawaf dalam ibadah haji dan umrah. Pertemuan Nabi Adam dan Siti Hawa di padang Arafah akhirnya sampai sekarang diabadikan menjadi rukun, salah satu rukun daripada rukun haji, yaitu wukuf di Arafah. Nabi sampaikan al-hajjul Arafah, ibadah haji itu adalah wukuf di Arafah. Walaupun kita sudah pulang balik puluhan kali ke Mekah ke Madinah, kalau belum melaksanakan wukuf di Arafah, artinya belum mendapatkan sertifikasi haji. Tapi ketika ada orang berangkat ibadah umrah, ketika pulang dari sana ada orang memanggil kita haji atau hajjah, itu tidak jadi masalah. Lakin hajjan asghoron, tapi hajinya haji kecil karena tidak melaksanakan wukuf di Arafah dan tawaf ifadah. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Intinya, jadi sejarah wukuf di Arafah, jadi sejarah tawaf mengelilingi Ka'bah. 7 putra dikulingan ku Nabi Adam. Eta batu sakitu bodas caang hurung ngeplak. Geus dikulingan 7 putra ku Nabi Adam, ngadadak siga pareum lampu ngebleg-bleg langsung hideung. Batak disebut Hajar Aswad, batu hideung nu asalna Hajar Abyad, batu sakitu bodas nanti surga geus dikulingan ku Nabi jeung Siti Hawa langsung jadi hideung, jadi disebut Hajar Aswad. Tidinya nuturkeun parentah malaikat Jibril, jeung malaikat Jibril lamun anjeun geus ngulingan ieu batu 7 putran sok geura ngadoa ka Gusti Allah. Hayang naon pamenta anjeun dikabul ku Allah. Ngadoa Nabi Adam, Gusti abdi hayang dihampura dosa jeung kalepatan abdi jeung istri abdi. Jeung sakur anak incu abdi jeung Nabi Adam. Nu pernah ngulingan ieu batu 7 putra Gusti, hampura dosana, angkat derajatna, muliakeun dunia akhirat, mautkeun husnul khotimah, di akhirat lebetkeun ka surga ku Gusti, diaminan ku para malaikat, dikabul doa Nabi Adam ku Gusti Allah. Makana nu ibadah haji jeung umrah parebut hayang nyium hajar. Ibu-ibu abdi can berangkat ibadah haji, can berangkat umrah, tapi hayang menang pahala sarua jeung nyium Hajar Aswad. Aya nu boga salaki mah cium pandangan salaki. Insyaallah eta ge menang ganjaran sarua jeung nyium Hajar Aswad. Komo lamun leungeun salakina hideung mah mirip jeung Hajar Aswad. Suki-suk koreleng salakina kaluar ti dapur manggul pacur ka sawah. Pamajikanna beureun neangan salakina anakna berangkat sakola, "Neng, ningali Hajar Aswad teu?" Cak anakna itu mah manggul pacul. Ya Hajar Aswad manggul pacul. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ini menjadi sejarah kehidupan manusia. Kemudian bagaimana itu nasibnya iblis setelah dikutuk oleh Allah, diusir dari surga. Iblis diturunkan di bumi antara Irak dan Iran. Perbatasan Irak dan Iran itu diturunkannya iblis di sana. Kemudian ada security surga anu eta ge katih buku iblis sawawae manuk perang jeung orang naga. Ieu ge diturunkeun di surga ku Allah. Turun maneh di surga kabeh Allah. Manuk perang diturunkeun di mana? Di Jepang. Orang naga di Cina. Bahkan aku Presiden Abdurrahman Wahid ku Gus Dur hari raya Imlek waktu zaman beliau jadi presiden itu dihidupkan lagi. Kenapa? Mengenang sejarah bahwa nu dimulia-mulia ku urang Cina disebut barongsai, nu disebut orai helai, nu disebut orai naga, itu adalah makhluk Allah yang dulunya sangat mulia, menjadi security surga, diusir di surga ke Allah. Kenapa? Karena dihasut oleh iblis laknatullah. Termasuk manuk perang. Batangna orang Jepang awewe lamun dandan kos manuk perang. Hareupna make kukucung, tukangna ngagebray segede tampil. Ibu bapak jamaah sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, bersumber dari sana sejarahnya manusia pertama diciptakan Allah. Tetap saja Nabi Adam dan Siti Hawa bersolawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi. Karena Nabi Adam rek nikah jeung Siti Hawa, pan Siti Hawa ditanya ku Nabi Adam, "Neng hayang naon cenah mas kawinna?" Bisi hayang emas ke di Gunung Salak disiapkeun ku akang. Bisi hayang permata seluas lautan Cina siapkeun ku akang. Lah cek Siti Hawa kan nu kitu mah didege ngampar loba. Abdi mah hayang nu ngampar barokahna dunia akhirat. Hayang naon? Pangmacakeun sholawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal Nabi kita belum lahir saat itu. Nabi Adam di surga melihat ada tulisan Allah dan Muhammad. Di situ Nabi Adam yakin bahwa nama ini adalah nama yang sangat dimuliakan Allah. Kenapa? Karena di surga disandingkan dengan lafaz Allah.
Para Nabi Adam belum tahu apakah itu manusia, apakah itu jin, atau itu dalam bentuk apa. Belum tahu Muhammad itu siapa dan apa. Tapi Nabi Adam bertawasul dengan nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 40 tahun sujud ke Allah. Can ditawasulan kakang Nabi Muhammad, can dihampura dosanya. Tapi setelah bertawasul kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baru diampuni kesalahan Nabi Adam oleh Allah Subhanahu wa taala. Pangmaca gede cenah kang sholawat, sabaraha balik cenah neng sholawatna, 1000 balik sakali napas. Pernah ulang Nabi Adam, cenah Nabi Adam kuat moal lain cenah. Baca sholawat 1000 balik sakali napas. Dah hayang nikah jeung Siti Hawa, ditarik napas ke Nabi Adam, dibacakan sholawat, cek malaikat Jibril ke Adam baca sholawatna. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Disebutnya sholawat Jibril sebab nu mamagahana harita malaikat Jibril alaihis dibaca ku Nabi Adam, tarik napasna karak 300 balik teu kuateun napas Nabi Adam. Nabi Adam aing kumaha di sesana 700 deui, diketeng we ku Nabi Adam, dibayar lebih kalunas. Batak Nabi ka ayeuna hukum mas kawin menang di hutang. Si satri hayang nikah can boga jeung mas kawin, lihat abdi nikah ka nyi anu binti anu, mas kawin di hutang 10 gram. Tidak naon di hutang, nu penting bayar hutangna. Coba heula aya sahabat Nabi ngaranna Ukap teh usiana geus hampir 40 tahun, hayang nikah teu boga mas kawinna. Cek Rasulullah boga duit teu gaduh cenah kakek. Aya geus boga atuh di imah, pas eta mah mau beusi sapotong sedih kieu. Aya ge cenah ieu Kangjeng sakieu-kieuna geus nikah make mahar beusi sapotong. Jadi makana Nabi Adam maca sholawat 1000 balik. Emang bicara mahar di orang apa leutik ibu punten ya, sama mahal di Indonesia mahar mas kawin paling sabaraha. Komo ini meger tren mas kawin teh seperangkat alat sholat. Pas beres nikah teh bukan parcel aya sajadah Quran mukena aya tasbih hiji teh tinggalin musolahna teu aya. Pan seperangkat teh di musolahna guluna. Lamun bicara mas kawin di Arab ini sangat besar Pak. Karena biaya hidup anak perempuan dari sejak lahir itu akan dihitung. Ibu punten gaduh caroge nikah, ibu hamil pas lahir misal dioperasi di sesar, saya biaya 20 juta, tulis na kwitansi 20 juta, simpen didokumentasikan. Semoga tak ceng-cerengan 20 juta. Budak asup ka madrasah, pesantren, nepi ka beres kuliah, nepi ka jadi ustazah, saya biaya ibu 2 miliar, tulis 2 miliar. Umur 20 tahun ibu saya biaya 2 miliar. Terojo budak laki pemuda rek ngalamar anak ibu, lamun ditu maharna kudu siap 2 miliar. Kabayang umur 20 tahun geus siap 2 miliar, lamun umur 50 tahun karek menang jodoh geus siap 5 miliar, berarti maharna mas kawina kudu 5 miliar. Mata di Mekah mah awewe beuki kolot beuki mahal, da biaya hirupna nambahan. Di orang mah beda, beki kolot beki peot lain murah. Murah. Nah, eta bedana di urang jeung di ditu. Maka ibu jamaah sekalian, para bapak yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sok pasantrenkeun anak urang insya dukeun malah santren sing istiqomah belajarna, seueur ngapalkeun. Kenapa? 3 ridho Allah yang diturunkan kepada manusia melalui 3 manusia. 1, ridho Allah untuk seorang anak ada pada kedua orang tuanya. Anak nurut ka kolot, insya Allah bisa ngamuliakan kolot, siap-siap akan dijadikan raja oleh Allah. Amin. So kolot maka anak kurang kumaha, hayang itu dibere, hayang ieu dicumponan, hayang naon cita-cita terus dilaksanakan ke kolot. Betul. Bagaimana anak setelah menjadi anak yang sukses? Banyak yang lupa dengan orang tua. Betul Bu? Boro-boro hayang mereka kolot, poho kakolot. Maka insya Allah dengan didikan agama, dengan dipesantrenkan, anak akhlaknya bagus, tabiatnya hade, insya Allah menjadi orang yang sukses. Pasti akan diutamakan adalah orang tuanya dulu. Amin. Maka Rasulullah diancam salah satu qad harramallahu alimul jannah, 3 golongan manusia
yang diharamkan masuk surga Allah. Haram hukum lagi suka surga. Mana? Hiji akul walidain, anak yang durhaka kepada kedua orang tua. Jangankan masuk surga, ngambil sesekitar surga mau libere di akhirat Allah. Itu bahaya apa kata? Tak kalau mantung ngandung 8 bulan, abi pernah iseng ngaroskeun ka istri, cetebu ai kereuneuh capek, abi lamun hayang nyaho capek na kereuneuh talian dulang na beuteung. Sok 8 bulan kalian dulang na beuteung mah teu bengkung awak urang Pak. Pamajikan 8 bulan. Alhamdulillah Allah berikan kekuatan. Duka dua, mudminul khamra, orang yang membiasakan minum minuman keras sampai meninggal tidak pernah taubat dari dosanya. Jangankan masuk surga, ngambil sesekitar surga mau diberi Allah di akhirat. Kecuali orang yang sudah ar-ruju' ila Allah, yang kembali bertobat kepada Allah, tobat dina dosa memang maut, dihampura dosa ke Allah. Ya Fir'aun Pak, siapa yang tidak kenal Fir'aun dalam sejarah? Fir'aun manusia paling bedegong sampai mengaku ana rabbukumul a'la. Fir'aun, aku adalah Tuhan kalian yang paling mulia, yang paling tinggi. Saking bedegongnya Fir'aun ngaku jadi pangeran. Bagaimana Fir'aun ketika mengejar Nabi Musa alaihissalam? Nabi Musa ngegedorkeun iteuna, belah langsung lautan, ngabentang jalan. Nabi Musa jeung umatna lompat, dikejar ke Fir'aun. Fir'aun di tengah-tengah laut dikerem ku Allah. Kumaha jeung Fir'aun? Napasna geus aya ti korong. Amantu bi Rabbi Musa, aku beriman kepada Tuhan Nabi Musa. Kumaha jeung Fir'aun? Musa, tolong saya jeung Fir'aun. Minta tulungna ka Nabi Musa. Jeung Allah, seandainya itu Fir'aun saat itu minta tolongnya kepada Allah, yakin dosanya akan diampuni dan akan ditolong oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebegitu Fir'aun yang banyak dosanya, sebegitu Fir'aun yang sampai mengaku menjadi Tuhan, Allah masih memberikan maafnya. Ini luasnya ampunan Allah. Disebut lagi lautan hampura. Allah itu maha penerima taubat. Ketika kita banyak kesalahan dan dosa, kita bertobat kepada Allah, insya Allah. Yang penting orang sing yakin husnudzon ka Gusti Allah, dosa orang dihampura ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Ya Mas sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, maka disitulah akhirnya Allah ampuni orang-orang yang bertobat kepada Allah, walaupun ini orang tadinya pemabuk, tadinya pencuri, tadinya orang ini pezina, tapi mereka bertobat kepada Allah. At-taibu minadz-dzambi kaman la dzambalahu. Orang yang bertobat dari dosanya diampuni Allah, yakin pasti akan dimatikan dalam keadaan husnul khatimah. Amin. Ya Rabbal, kan mautnya kabagi dua, aya nu husnul khatimah, aya anu suul khatimah. Mudah-mudahan orang ngasih husnul khatimah sadayana. Ya sangajan orang ibadah saeutik, loba berbuat fasik dan maksiat, tapi mudah-mudahan Allah mengampuni dosa kita dan menerima ibadah kita, sehingga Allah memberikan kita dalam kematian kita husnul khatimah, ada dalam ridho Allah Subhanahu wa taala. Tah nu kadua mudminul khamra, kecuali mereka yang berbalik sudah kembali kepada Allah bertobat. Bagaimana kalau ada orang meninggal sementara belum bertobat dari dosanya? Wa may yamut wa lam yatub min dzambihi fa amruhu mufawwadun li rabbih. Wa may yamut wa lam yatub min dzambihi fa amruhu mufawwadun li rabbih. Lamun aya jalma maut prak can kungsi tobat tina maksiatna, can kungsi tobat tina perbuatan dosana, can ngalaksanakeun ibadah ka Gusti Allah, kabur dimautkeun ku Allah, urang nu hirup tong teuing ngomongkeun ka gorenganana fa amruhu mufawwadun li rabbih, geus masalahna pasrahkeun bae ka Gusti Allah. Allah yang ahkamul hakimin, Allah yang akan memberikan hukuman dengan sebijak-bijakna. Geus kumaha Allah Subhanahu wa taala bae. Nu penting urang sing seueur husnudzon ka Gusti. Ada cerita sedikit zaman Nabi Musa. Umat Nabi Musa dulu, mereka mengatakan kepada Musa, Musa, katanya Tuhan kamu itu bijaksana, katanya Tuhan kamu itu baik, orang yang beriman kepada Tuhanmu akan dijadikan orang bahagia. Tapi nyatanya sekarang
pengikutmu orang-orang susah, pengikutmu orang-orang yang tidak punya, orang-orang yang banyak masalah. Tapi lihat saya yang tidak beriman kepada Tuhanmu, saya hidup bahagia, bergelimang dengan harta. Itu kata sebagian orang yang belum beriman kepada Allah, lutut kepada Musa. Mana cenah pangeran manete cenah ge adil, aing mah teu adil atuh. Akhirnya Nabi Musa di malam hari mengadu kepada Allah, ya Allah ya Rabbana ya Karim, bagaimana ini saya untuk menjawab pertanyaan kepada umat saya bahwa engkau dianggap tidak adil ya Allah. Cek Allah kumaha Musa, tong ngomong-ngomong masalah keadilan, kau lagi mah adil. Cek Allah, lamun maneh hayang nyawa keadilan kaula geus sok isukan maneh geura keluar ti imah isuk-isuk. Tah, di imah maneh kabelah itu eta di dinya aya danau. Di pinggir danau itu ada pohon besar. Geus maneh nangtung weh tukangan eta tah tukangan tangkal. Tingalikeun lamun maneh hayang nyawa keadilan kaula cek Allah. Akhirnya Nabi Musa isuk-isuk keluar ti imah langsung berjalan neangan eta cai bersih. Pas kapangi aya kubangan danau cai bersih, di pinggir aya tangkal gede. Nabi Musa cicing di tukangan tangkal, ngintip apa yang akan terjadi. Allah akan tunjukkan keadilannya. Akhirnya telila datang aya jalma naik kuda, datang kadinya make pakaian seperti seorang tentara. Ternyata ini orang adalah komandan perang. Eta komandan turun tina kuda, kemudian pas eta turun tina kuda nyopot cai. Karena itu air, orang di situ tahu semua bahwa itu adalah sumberan air yang paling bersih, yang paling segar. Siapapun ingin berkunjung ke situ, ingin meminum airnya. Pas eta komandan turun tina kuda, rek nyopot cai tina ieu danau, dengan dia tidak merasa, dompetnya jatuh, isinya uang semua. Kemudian dia tidak sadar, komandan langsung naik kuda lagi, dia pulang. Setelah komandan ini pulang meninggalkan itu dompet, Nabi Musa ngintip di belakang pohon. Yang kedua datang orang buta. Orang buta datang anak kecil, Pak. Datang anak kecil ke situ. Anak kecil suruh ngambil air sama ibunya. Dia bawa ember, nyium air tina eta danau, diambil 1 ember. Pas dia mau pulang lihat ada dompet. Pas dibuka isinya uang semua. Akhirnya ia langsung dompet di kantongan dibawa balik. Lompat ke imah buru-buru, bahkan cai lagi dipijit, hayang buru-buru rapi ke imah. Nabi Musa terus melihat dari belakang, ini Allah akan tunjukkan keadilannya. Yang ketiga datang orang buta. Maka itu dah buta, hayang kadinya hayang minum cai tina sumberan eta. Pas datang ke situ, itu orang komandan tadi sampai ke kantornya dia baru ngeh, baru sadar dompetnya jatuh. Cek komandan ieu moal salah. Cek jenderal, pasti dompet aing ragragna tadi tah keur aing nyopot cai. Akhirnya tuh komandan balik lagi ke tempat itu dengan naik kuda. Pas turun tina kuda, aya orang buta keur nyokot cai. Eta komandan langsung ke jenderal nanya ke orang buta, buta, di sini tidak ada orang selain kamu, mana dompet saya? Jadi komandan ini langsung nuduh orang buta yang ngambil. Kata orang buta, kamu siapa? Saya baru datang ke sini. Kamu jangan pura-pura, pasti kamu yang ngambil dompet saya. Dompet saya tadi hilang di sini. Pak, mata saya buta, kesini aja saya dibantu sama tongkat. Wah, mana? Pura-pura buta ya, mangga Pak pariksa mata abi, rek bawa ke dokter, bawa ke dokter. Kekeh ieu jenderal terpercaya karena ieu buta tengah ku nyokot dompet tu jenderal. Akhirnya di jenderal habis kesabarannya, diambil di pedang langsung tuh orang buta disapatkeun beheung harita teh. Maot orang buta di dieu. Jenderal pulang, dompetnya hilang, kemudian orang buta meninggal di situ. Nabi Musa di belakang pohon lihat, dia bingung. Cek Nabi Musa, iya cenah Allah rek nunjukkeun keadilanana. Tapi geuning ieu nyokot duit jenderal teh orang buta kunaon nu dipaeh, nu nyokot duit jenderal teh budak leutik kunaon nu paehan ieu jelema buta nu teh nyaho naon. Akhirnya setelah kejadian itu, sorenya Nabi Musa pulang ke rumah. Malamnya beliau langsung bermunajat kepada Allah. Ya Allah, tolong tunjukkan kepada saya apa gambaran kejadian di hari tadi. Cek Allah, Musa,
kaulah geus nunjukkeun keadilan ka anjeun. Kamu manusia, saya ini Tuhan, cek Allah. Kamu tidak akan tahu rencana dan apa yang saya tuju. Dan kejadian tadi saja kamu tidak tahu, tidak paham seperti apa. Saya jelaskan, kata Allah. Nih Musa, kenapa jenderal tadi membunuh orang buta? Ternyata orang buta ini dulunya pernah membunuh orang tuanya jenderal ini. Kemudian kata Nabi Musa, kenapa ya Allah yang ngambil uang kan anak kecil? Kenapa yang dibunuh orang buta? Itu kata Allah. Anak kecil yang ngambil uang jenderal ini anak kecil. Dulu bapaknya ketika jenderal ini masih kecil, uang bapaknya diambil sama jenderal ini. Uangnya sejumlah yang ada di dompet itu. Terus kenapa yang dibunuh ini orang buta? Orang buta ini dulunya jenderal, pernah membunuh orang tuanya jenderal ini. Kisah terjadi saat itu. Orang tuanya jenderal dulu dibunuh oleh orang buta mantan jenderal. Akhirnya orang buta ini dibunuh oleh anaknya yang sudah menjadi jenderal. Anak kecil tadi mengambil uang yang ada di dompet jenderal tadi karena jenderal tadi pernah jadi orang bandel, dulunya pernah mengambil uang orang tua anak ini sejumlah yang ada di dompet itu. Baru Nabi Musa di situ paham, Allah itu Maha Adil. Jangan bilang Allah tidak adil. Semua yang Allah berikan kepada kita sudah seadil-adilnya Allah. Makanya ada yang Allah jadikan orang kaya, ada yang Allah jadikan orang miskin makhluknya, ada yang dijadikan pejabat, ada yang dijadikan masyarakat, ada yang sudah tua renta baru meninggal, ada yang masih muda meninggal. Semua sudah kehendaknya Allah Subhanahu wa taala. Maka santri yang anu terakhir sing yakin ka Gusti Allah. Sekarang mah kita ikhtiar saja, belajar saja yang baik, belajar saja dengan semangat. Masalah nanti hasilnya seperti apa, semua pasrahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini yang namanya tawakal Allah, berpasrah diri kepada Allah setelah memaksimalkan ikhtiar. Ulah pasrah, ikhtiar henteu, usaha henteu, rek hasil di mana? Sok ikhtiar heula. Cerita sedikit sebelum ditutup, dulu ada sahabat datang kepada Nabi, kata Nabi, kamu datang ke sini naik apa? Saya naik kuda ya Rasulullah. Kuda kamu mana? Itu di depan ya Rasulullah. Diikat enggak? Ah, ada Allah ya Rasulullah. Cek kaki kumaha? Talian heula, karak ngomong ya Allah. Artinya apa? Ikhtiar dulu, baru tawakal Allah. Usaha dulu, maksimalkan dulu ikhtiarnya. Masalah nanti hasilnya seperti apa, banyak dan tidaknya, sesukses yang kita inginkan ataupun tidak, semua itu adalah kehendak Allah Subhanahu wa taala. Tinggal kita syukur nikmat kepada Allah. Mudah-mudahan kita dijadikan manusia syakirin, manusia-manusia yang paling bersyukur atas nikmat Allah Subhanahu wa taala. Ibu bapak jamaah sekalian yang dimuliakan Allah, nikmat yang sangat besar buat kita orang tua yang hadir pada malam ini. Anak-anak kita alhamdulillah dibetahkan di pesantren, ya istiqomah belajarnya. Mungkin malam ini ada tafarukan, besok mungkin udah ada yang dijemput pulang. Jaga akhlak kita ketika kita sudah ada di luar pesantren, kami akan menjadikan tolak ukur buat kita. Nanti setelah kita kembali ke masing-masing pesantren kita, kembali ke masing-masing rumah kita, nanti masyarakat akan melihat siapa kita, sampai mana hasil belajar kita. Nanti pulang ke sini belajar lagi yang semangat lagi. Sebelum guru kita mengizinkan kita kemana-mana, istiqomah dulu. Insya Allah kalau sudah mendapatkan ridho dari guru kita untuk murid akan dijadikan manusia yang bahagia dunia akhirat. Amin. Karena ridho Allah yang kedua yang Allah berikan kepada seorang murid ada pada gurunya. Dan ridho Allah yang ketiga untuk seorang istri ada pada suaminya. Cari ridho orang tua, cari ridho suami, cari ridho guru. Insya Allah ketika tiga ini sudah kita dapatkan, alamat ciri orang bakal dibagjakeun dunia akhirat ku Allah Subhanahu wa taala. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Jangan beranjak dulu sebelum ditutup doa oleh guru kita yang mulia. Itu saja yang dapat saya sampaikan. Kurang lebihnya mohon maaf yang seluas-luasnya. Bila taufiq wal hidayah wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.